Muri iyi minsi naratabarije abantu 50 bari muri Arabie Saoudite, bari kuri ofisi badahembwa. Icara aha, usigurire neza, icara udusigurire neza. Ni iki gamutse? Nicare kandi. Bararira bavuga bati: "None ibi bintu birumvikana? Tuzobaho gute? Imiryango yacu 120 arimwo amadolari ngera 20 nyene, canke amadolari 30." Nicare kandi usigurire neza. Je no, nicare kandi usigurire neza. Uyu wa mugabo w'ikigo ca Kayana atarabura ico asigura abantuze abamere bacu bariko barabaza ico abana babo bariko barakorera hariya Arabi. Icara aho udusigurire neza, icara aho. Abibona ashaka ko Kayana cose ngaha abibona bose bariko barakora. Rero turasaba leta ariyo iza ngaha isigure, idusigurire neza ibyo bariko baragira ngaha. Hirya y'ejo naraberetse Abarundikazi barungitswe n'ikigo Kayana 50 bugaraniwe mu nzu muri Arabie Saoudite. Bamwe ntibafise akazi, abandi baramaze kuja gukora iminsi mikeya, mugabo nta mushahara barose. Inyuma yo kubaha aya makuru narabiberetse, ndabereka n'ivyemezo. Reka ndabagarukane kuri Facebook mbanze ndabibereke. N'Abarundikazi bo muri Kayana naberetse bijejwe kuzohembwa amafaranga 800 y'amariyali ku kwezi, barungikwa muri Arabie Saoudite. Bagezeyo ukwezi guheze babahemvye 120. Ndaza kubaha ivyemezo. Imiryango yabo yagiye hamwe hirya y'ejo itariki 15, bagenda kuri Kayana, ikigo kiri mu Carama, babwira nimba ni mu Carama, ni mu Carama obye muri miriwa, ni mu Carama. Hanyuma babwiranye n'iki Kayana ati: "Hemba abakozi wa abakobwa bacu warungitse muri Arabie Saoudite, bari mu nzu baricaye ntibahembwa." Ngomba ndabereka ivyemezo. N'ukuri biteye isoni. Nimba mudashoboye kuza murabahemba, za murareka no kwirirwa mubarungika muri Arabie Saoudite, kuko mwe mwabijeje ko bagiye gukora mu kintu bita nogereranya ni mega hamwe bagenda bagakora bakaza bahembwa umushahara. Ni ukuvuga bakorera menshi bagahembwa make. Vyumvikana ko rero mu gihe batakoze mwe mukwiye kubahemba. Kino kintu ubushikiranganji n'ukuri narumvise ko babigifashe mu ntoke, mugabo ntibagerageze bubahirize bano Barundikazi. Uko ni kutukisha abakozi. Mu gihe habaye amasezerano bagerageze yubahirizwe. Nukuri aka n'akamaramaza. Ariko hamwe imiryango yoza irabikora nk'uko barenganije abantu banyu, mukagenda ku kigo mugakora nk'uko, bokwikosora. Mbanze ndabashimire. Reka ndabereka iyindi foto. Ifoto ya mbere nari natangaje yari iyi, ndabereka bano bakobwa barungitswe na n'iyi nyene Kayana, aho bari bafotoye amafaranga 120 ba umwe yahembwe mu gihe yabwirizwa guhembwa 800. Itangazo ngiri nararyanditse neza, ndaryerekana, nderekana ukuntu vyagenze byose, yewe tugira n'ikiganiro cy'amajwi, mfise n'amavideo. Ibi ngomba ndabibacisheko. Murazi ko je ndabaha ikintu ndabaha n'ibimenyetso vyaco kugira ngo ntihagire uvuga kumbure ngo nabeshe. Ibi bintu n'akamaramaza. Nimba ugomba ko gufasha Umurundikazi ngo aje muri Arabia Saoudite, mufashe koko. Kumufasha ni kumuhemba, apana kumurungika muri Arabia Saoudite kuri gusa. Oya, ivyo vyo ntawe utobikora, bose bobikora. Nimba atakazi umufitiye naho, reka kwirirwa umutesha umwanya. Ibi ni ibintu vyumvikana. Ego vraiment, ibi ni ibintu bikwiye kuba clear. Udashoboye kumuha akazi, udashoboye kuva umunsi agiye muri Arabia Saoudite, muhembe. Nimba naho uzi ko ataronse akazi atazohembwa, bimubwire, kuko benshi bagenda bariya amadeni, bagurishije amatongo, batanze ingwate. Urumva, ndaza no kugaruka ku kindi kintu, ndaza kubaha ikindi kiganiro c'abugaraniwe mu Carama nyene batanze ingwati, bariko baragomba kunyagwa utwabo. Ndaza kubigarukako. Reka mbanze mpeze kino aha rero. Icara aho. Bari bagiye. Icara aha usigurire neza. Icara. Icara udusigurire neza. Icara. Ni iki gamutse? Nicare kandi usigurire neza. Icara. Je no. No, yicare ngaha dusigure neza. Uyu mugabo w'ikigo ca Kayana akarabura ico asigura abantuze abamere bacu bariko barabaza ico abana babo bariko barakorera hariya RB. Icaraho udusigure neza. Icaraho. Abibona ashaka ko Kayana cose ngaha abibona bose ntako arakora. Rero turasaba leta ariyo iza ngaha isigure, idusigurire neza ibyo bariko baragira ngaha. Okay, ubu rero reka ngende muri groupe ndabereka amafaranga nyuma y'imyigaragambyo, amafaranga bariko barahemba abakozi, muraza gutangara. Ya, reka nihute rero. Murazi yuko ikigo Kayani Agence nico giheraniye abakobwa 50 canke kibakoresha for nothing, kibakoresha kuri gusa, badahembwa amafaranga. Shaka abandi abasangiza video murabe namwe. Tujya kurera imiryango yacu, none nabo ibintu batuzanye, none tuzongera kurera abantu. Nimudutabarize basha, cyangwa umugabo wanjye agira urupfu kubera amadeni, agira urupfu kubera amadeni. Ni ukuri nimudutabarize, nimudutabarize ababishoboye. 120 nta kintu na kimwe kirimo. Amadeni Twaje muri Saudiya dusize imiryango, none baduhembye 120. Mu masezerano bumvikanye ko bazobohemba 800 ku kwezi, ariko babahemba 120. Aha rero bariko bashitse umutwe hamwe, bararira, bavuga bati: "None ibi bintu birumvikana? Tuzobaho gute? Imiryango yacu 120 arimwo amadolari ngira 20 nyene, canke amadolari 30." Mwumva ayo madolari yo tubura ku kwezi? Okay. Aka ni agace gatoya rero. Ibi nivyo vyatumye iyi miryango y'aba bantu baca bagenda kwirya ofisi gutera akajagari. Muce mumbwira ko batari mu kuri. Bakunzi banje, nk'uko mwabinsavye, abo dutabariza bari mu bihugu vy'Abarabu, abo dufasha kuronka ubuzi Dubayi, mwasavye ko nobazanira canke nkababwira aho Jacqueline umwe akunze kubarangira ubuzi Dubayi akorera. Ndabazaniye agence yiwe, aho akorera, ikibanza byose hamwe, ndanababwira ko yabazaniye promotion kugira ngo abereke ikibanza gishasha ariko arakoreramo. Izina rya agence ni Rimubonane Angel Flyaway Travel mu gisagara cya Bujumbura. Ikorera muri Rohero, Avenue do Boulevard de l'Uprona, Galerie Liria, inomero D. ubusa 9. Telefone niyo yayindi nyene ya Jacqueline, 257 61 99 79 49. Mu kubarangira neza, raba muri iyi video, murabona iyi video, uriya muryango hariya hari imodoka yirabura kuri kariya kazingi, harya niho winjirana. Iki ni ikiraro kimwe rudende kiri mu gisagara ca Bujumbura, kimwe imodoka zica munsi abantu bagaca hejuru, kw'ibarabara rigenda kuri Saint Michel. Uhagaze kuri iki kiraro canke iri barabara abantu baca hejuru hanyuma imodoka zigaca munsi, uba uhagaze neza imbere y'umuryango winjira muri galerie aho Angel Flyaway Travel ikorera. Ushobora guhamagara bagaca basohoka bakakubona. Jacqueline muri Angel Flyaway Travel mu kubaha urwinjizo yaciye abaha ama offres ku buzi bwose bw'ikiyede, bwo kubaka, bwo gucuruza canke ubuzi bwose bwo gukora mu supermarket, abakobwa n'abahungu. Ubuzi bwari ku 7,800,000, yabushize ku 6,500,000. Muhishikiye mushobora no kugira n'ikindi mumwisabiye. Mu kurangiza rero, ndabibutse ko uku ari gutanga urwinjizo, habonekamwo utu offres na promotion izomara imisi hagati y'3 n'4 gusa. Ni wa muco w'Abarundi wo gutanga urwinjizo umuntu yinjiye mu nzu nshasha canke yuguruye agence nshasha. Inyuma yaho rero ntawuzi ukuntu bizobandanya, ngira ibiciro bizongera biduge, ariko iyo batubwiye ngo ni promotion y'imisi 3. Murakoze. Iyi ni imishahara bahembwe. Abaje itariki 26 z'ukwa gatanu barose 53. Ibi banditseko nibo bavyiyandikiye, si jewe ndavyanditse. Abaje itariki 22 z'ukwa kane barose ngo abo barose, ngaba barose 100, 200, 300, 400, 570. Abaje itariki 12 z'ukwa gatanu barose 240. Ibi vyose murabibona, nta bintu vy'ibinyoma birimwo, kandi mwibuke ko bumvikanye ko bazohembwa 800. Abaje itariki 29 z'ukwa kane 2026 bahembwe 470. Abaje itariki 7 z'ukwa gatanu bahembwe 27 yonyene gusa. Sinzi ivyo bisunga, sinzi ivyo bisunga vraiment. Ubu nawe yahembwe ahubwo makeya cane. Liste ko bagiye barahembwa, ngo aba Kayani Senkani, ngo ko bagiye barahembwa amafaranga. Liste ngiyi, murayibonera mwese. Iyi niyo liste ko bagiye barahembwa amahera. Ariko se nibaza ko ibi atari vyo, kuko ariko sinzi ico bisobanura, ko hariho abantu berekana ibihumbi bingahe. Nibaza ko ibi atari, nshobora kuba mvuze ibitari vyo. Guhera ngaha rero, aba n'abandi baje 22 z'ukwa kane 2026 bahembwe 457, bahembwe 470. Ahubwo ngira hagarutse ya yandi nari naberetse, 240, 53, 27 nyene n'akayume. Ibi nivyo vyatumye baca bavuga ati: "Oya, no, ntidushobora kuvyemera." Aba nibo ba Kayani. Kayani Agence ni iki kigo, impuzu bambara nizi. Ibi vyatumye baca bahaguruka baragenda. Ngiki cabajanye, ni mu kirabe nivyo bakoze ni Icaraho, icaraha, usigurire neza. Icaraho dusigurire neza. Ni iki gamuzi? Nicare ngaho dusigurire neza. Ni iki? Je no, nicare ngaho dusigurire neza. Uyu wa mugabo w'ikigo ca Kayana akarabura ico asigura abantuze abamere bacu bariko barabaza ico abana babo bariko barakorera hariya RB. Icaraho udusigurire neza. Icaraho. Wabibona? Ashaka ko Kayana cose ngaha. Wabibona bose. Nako barakora. Rero turasaba leta ariyo iza ngaha isigure, idusigurire neza ibyo bariko baragira ngaha. Mu busanzwe umugambi wo kurungika abantu muri Arabie Saoudite, jewe ndi mu bantu ba mbere bawushigikiye n'ukuri, kuko n'umugambi mwiza. Nk'umuntu abakurikirana akamenya, je nzi ibintu mwe mutazi, mbona ukuntu abakenyezi bubaka amazu, bakagura uduparcelle, ugasanga umukenyezi abayeho neza, yishimye, nawe akabona ko ari umuntu, mu gihe muzi yuko nko mu Burundi abakenyezi usanga rimwe na rimwe bisuzugura, abandi vyarabananiye no kwiyakira, bakumva ko ataco bamaze. Jewe bino bintu nukuri nabonye ari ibintu vyiza cane, kuko biraha agaciro abakenyezi abagenda kurondera amafaranga, ariko bikabatesha agaciro mu gihe ababarungitse batabakurikiranye. Rero nta kuza dufata ibintu bibiri bidasa. Nimba tugomba gufasha abakenyezi kugira nabo ngo bagire agateka, baronke amafaranga n'iki, reka tubwire bino bigo bibarungika ko bica bibitaho, kuko ubarungitse ukagira nk'ibi Kayane yagize, ukamurungika ugaca umuhemba 120, kandi mwabonye ko uzomuhemba 800 arimwo amadolari arenga 200, ugaca umuhemba amadolari 30, murumva ko ari akamaramaza. Ibi bintu ni bibi, ni bibi cane. Je ico nosaba gusa ni ikintu kimwe, ni ikintu kimwe kandi gikomeye: umuntu wese afise icyo akora kugira ngo bano bakenyezi baze barubahirizwa, agikore, azoba abaye umugira neza, nkuko nanje ndabikora, kuko naje nta mpembo saba, nawe ntusaba impembo. Niba nko wisaba bakayiguha, urayisaba, mugabo nibaza ko vyiza utosaba impembo. Bano bagende bubahirizwe. Ico bakora ni igiki? Bino bigo murashobora kubishiraho igitsure bikomeye, nk'uko muri iyi minsi ku ruhande rwa leta babikoze neza cane, kuko Kayani kugira ngo inabahembe ayo mafaranga nuko babonye ivyariko biraba, ivyagiye kuri réseaux sociaux barabibonye. Twarerekanye akarenganyo ka Kayani yagiriye bano bakenyezi, amarira barayabona. Hanyuma leta yaragize icyo ikoze, nk'uko nyene biri mu nshingano zayo. Niyo mpamvu mubona baciye baronka imishahara nubwo ari mikeya. Ibi ni kubishima. Ahubwo rero baze bakurikizaho n'utundi tuntu tw'ibihano bikomeye kuri bano bantu bakora amakosa. Kayani rero, umuhungu, uwo mugabo ngo ntunkoreko, akihagararako cane gose. Hano nariko ndaraba akavideo nkumva ndumiwe. Wewe, abantu bariko barapfira muri Saudiya bicwa n'inzara, abaza ati: "Sobanura ivyo bintu", ngo ntunkoreko, kandi ukihagararako. Murabona hano ega yarihagaze kuga baramwatatse na barabataka, yarihagazeko. Bafise ubwanwa nk'isuguru, yarihagazeko cane, nta n'ubwoba bafise. Niwe yariko aravuga, niwe yariko aravuga. Muze murabikora ibi, mwafata amavideo mubazana, urumva ega yihagazeko ga ngo ntunkoreko, singuyu, umviriza. Icaraho ubisigure neza, icaraho. Ati caraho. Ega rero bavyita kwicara muri mwene uyu mwanya, bavuga ati: "Sutama ngaho", kuko waragize amakosa. Kandi ko muza murenganya bano bana b'u Burundi bagomba kwiteza imbere. Hari umukenyezi ngaha ariko aravuga ati: "Je nagiye ndiye parcelle yanje", nimba atavuze, nimba atayitanze ingwate, hanyuma ugaca uvuga ngo ntumuhemba. None azomara igihe ahembwa 120, imyaka 2 azoba ahembwa angahe? Azoba ahembwe angahe? Vyumvikana 120, amadolari 30. No mu Burundi niyo ukora ikiyede woyarenza, kugira urakora buri mu kwezi woyarenza niyo ukora ikiyede. So rero nizere ko abajejwe gufata ingingo babwirizwa gufata ingingo nziza kugira ngo bano bantu ntibaze bararengana. Nta vyinshi ngomba kuvuga, ibikenerwa mu nyuma ndaza kubigarukako. Iri ni itangazo nama ntanga ku rubuga rwanje nka Daniel Mugisha, ni promotion y'akazi Dubai, rivuga ngo turakeneye abubatsi, abafundi 50, ariko ni barakeneye kubera ko si ishirahamwe ryanje. Barakeneye abafundi 50, ni bamwe bubaka, abamaso hamwe n'abayede 200. Abafundi bagahembwa 1300, abayede bagahe icy'amadirihamu avunjwa amadolari 350, hanyuma abayede 200 bagahembwa 300 ku kwezi. Aya mafaranga mugabo ariyongera yose kubera ama heures supplémentaires. Hanyuma. Abayede barabagaburira, ariko hariho naho batabagaburira. Ibi kugira ngo umenye vyinshi cane kuri ibi, hamagara 61 99 79 49, hitaba uwitwa Jacqueline, +257 61 99 79 49, guteranya 257 61 99 79 49. Je inimero zanje zo murazizi, ni Daniel Mugisha, 358 46 58 31 314. Iyi ni promotion iriko iraba ubu nyene. Musha mwibaza ati ni kubera iki Daniel Mugisha yahisemwo kuza aratwereka aho duca mu kuja Dubai? Impamvu nuko nubwo ntobikora, abagiye Dubai ntaberetse aho baca nizeye bahura n'ivyago, nkabatabariza, nababaza nimero z'abakoresha bakazibura. Hano rero haciye inyungu ihari. Yego, ntubugiye mw'ijuru, mugabo hariyo ugiye vyibuze bafise nimero zaho. Hamwe bibacanga abandi bakabura nimero, ntelefona ujya mu bose, kubera ko tuba twarahanye amasezerano yuko umukozi agize ingorane ndamubaza. Nasubiyemo, si mw'ijuru, nta vyera ngo de. Ushobora guhura n'ibibazo n'ivyo, mugabo ico kibazo gishobora gutora inyishu. Nama nzana ngaha intahe z'abahuye n'utubazo dutandukanye, tukabitorera inyishu, kubera yuko mba nshobora kubahamagara nisunze amasezerano dufitanye. Nimba ukeneye kugenda Dubai rero kurondera ubuzima kugira ngo mwiteze imbere, genda muri Angel Flyaway Travel, hanyuma bagufashe. Ikorera ngaha kw'ibarabara rya Saint Michel, ni muri centre ville, boulevard de l'Uprona, neza kw'iyiri pancarte kuri rya barabara abantu baca hejuru imodoka zigaca hasi. Harya uhageze uca ubona galerie ririya, ugaca winjira indani muri D inomero 9, uhasanga Jacqueline umwe wa mukenyezi yama abafasha buri munsi.